ХӀун ду шуьйдар? Шуьйдар-м ца вора. Ца во. ХӀун ду? Здорово. Алло. Нормально. Хьала вари? Кхуза шо хӀара, мича вара? Мича вара? Тамар, чё? Неправда, она, Удугов говорит, шена ца гина, Удугов вешик. Ца аьлла оха, как мы можем сказать? Тахана хьахьоьцур яц. В крайнем случае завтра. Мича метта хууш дуй? А? Мича? Махачкале. Иван, сюда. Ну, ши ва ца и дукъ иштта. Договорились. Договорились, да. Дауд, висараш варан, Дауд. Дауд, висараш варан. Идрис. А мусе? ХӀинца кхочуш ву. Тенгар вуш. Аргуне хьан вохуш. ХӀун ду цига? Алхьамдулиллахь, мел дика ду, Дала мо, Дала. Цхьана кхуьйсуш хезаш ма яр цига? Тхо селхана шарӀ суд яра как раз тхо сулбар. Яккха а яьккхина, съёмкаш йина, и яхьа а яхьа, дӀа а яхьана оха, телевизор чу дӀа а гайтина селхана. Де? Аргуне вайн шарӀ суд ю, цхьана шинна гӀожуш ду. Хаза дика да, Дала мо, дика. Эви? ТӀаккха, эй, Дала беркате йойла вай. Иштта хӀума ду-кх тӀаккха. 6 числа Дала мукъ лахь вай праздновать дийр ду. ТӀаккха тхо шуьйта гӀо долуш ду, хьан гӀо ду цигахь? Со ву-кх шуьйта гӀо дагахь хилла. Ведна шуьйта. Ведна, аса, например, дукха бобан меттиг, шуьйта единственный кӀезиг хилла со цига вур ву со. ГӀо дагахь ву-кх со, шу мича дӀа вур ду? Тхо Ведна хир ду мероприятие, 5 числа. Аха. ТӀаккха цигара делкъал тӀехь, под вечер тхо шуьйта дӀагӀо ду Дала мукъ лахь. Шуьйга хӀун машен ю? Тхоьгахь КамАЗ ю, Форд ю, Мерседес ю, бахьана де ду тхо. Камера ю шуьга? Камера ю. Хитачи камера ю. ТӀаккха со веача новкъа ма хир вац? ХӀа, хӀа, хӀу хир дац цунах. Цунах конкуренция ю. Не, серьёзно, хьо веача ду, наоборот, хьо веача ду. Прекрасно. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Аша и олий, аша и олий, шайга бехк баккхале, моментом тӀе доккху. Суна тӀе тахтайша дерг. ЧӀогӀа ваден дӀа вадда, скерцевать. Хьо ду? Де ашу? Дол, хьо муха ву? Аргуне хьо ву шу? ХӀаъ. Хас те штаб бир дахан цига. Юха хьакхайкхина иза. Язбо дела, хӀинца. ХӀунда иштта бахьа? Кешнаш хьавора. Аха, аха. Вай хьан цхьаъ шен хила уьш. Конечно, я шу деза деш, ас дийшира ас. Правильно, правильно, правильно. Юха ас департамент хо борца. Хлеб. Дела се аргун хьайта санна, сенж наха вевиш вай, маленький там завод. То есть коллектив, нормальный коллектив. Масар иш завод я. Се долуш на ас тига. Едем завод. Из да, департамент, да, да. Хьо оьшуш ма ву Аргуне? Ю, аз 94-й года. Это да, вен, правительство здание, как советник президента. Рейдес на склад. А правительстве дӀавур ду-кх вай, хьо ца хьан? Да, да. ДӀанисий аш, да, вот, да, да. Шузба. Дерес хир кассета хьакхечир. Ван хьакху кассета. Селан веанера со, хила ца хила. Уьш дӀаязъе еш шо, ша еш. Телевидение дӀа ма йилла уьш. Елли? Елли. ЛадугӀа кассета ша. А? Сацер? ТӀаккха, ахь тхоьца курс йой тӀаккха? История, потом, юха. ТӀаккха хьо тхоьца ведар вогӀу тӀаккха? Тахана ма дац, Ведана дац? Не, тахана дац. Мы 5-го утром выезжаем, Ведана. ТӀаккха со Ведана тӀе вогӀур ву шуна. Мегар дуй, Гилани? Давай, давай. Так сделаем. Йоккха оборудование всё. А? Со Ведана шуна тӀе вогӀур ву. Вала да. Давай так лучше будет, а? Давай, Ведана, хьо тхуна тӀе веача, вай цигара шуьйта дӀадоьлху. Давай. Да, мула. Да, мула. Всё, 5-го, значит, во сколько? 5-го. Азамбек, марш вогӀийла. Марш вогӀийла. Ай, дӀа ма вуш. Айса, а хӀинца дӀавуьйцу мотт вац? А? Цо там вора, айса, къамел дан дийш. В общем, аьлларг дарий? А, сурташ мича да? Мича да? Мича да? Хьума Шамил, тхан дуккха дара, Абхазия, хьажа. А, то что он, а, военный форма йон ву я? Да? Эгу. Абу, машалла. Док, во, фу. Баба, твоя, чё? Я маршал, да? Будешь? А? Салам алейкум. Ва алейкум салам. Петер. Маршал. Дика ду? Ва, маршал. Тахана хьан вогӀур вара? Дела ван, са сун абсолютно ама ба эриса. Ну, ба веш ву, балха веш ву сина. Веже гур вайда, или чу вайда? Чир вайда. Лабёрсу, да? Ву? Хьашо хьала хо кертахь. Это переговор. ХӀинца йойзух суна. Ризван бохуш вуй? Келла. Мехмела Ӏуха. Шестого уже, 5-го числа, уже нахер, шестого, шуьйтӀа нахер. Да. И, между прочим, чё, Магомед, пират тоже, да? Мама. ГӀелвелла, гӀелвелла. Тамар. Так, это... Там. А? Там, да, вот, последний ду со бобеш. Последний ду? Ава, угар чӀагӀвала веша, бит мо бит. Хьалур ду, зама. Дика ду. Марш вой. Марш. Ичкери мича? Правильно, правильно. Оборудование было, да. Ага. Монтажный стол. Ой, там нормально. Что я? Айса.